Viewers ho jouse, nikho pha. Tuni kho a jong hitobang nikho pha imu uva, kihoulim khom thei ding le, tulai tah a igamsung u, adeh a eiho North East lang, eisuboi pen u, tengle igentheipi pen u, thudol a kihoukhom kit thei dinga, phat pha eipeuva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Ihet ma bang uvin, tulai tah hin, eiho gam adeh deh in North East State sunga, go ahajuh in, go hajuh jeh in, muntina munchim a um umin, atengle atui in achup jeh a, a in le lou chenna thei talouva, lampi lai ahiloule mun dang danga kichonna hita genthei tah in khomang hi atam lai tah hin, North East sungin jong adeh deh in Assam le Nagaland, Arunachal, hiche tum hi aha sukha dehset in, nitina news ho ivet uva ahile, imu jing diu, ija jing diu ahin, thina manna toh mi tamtah um tan, chuna chungchona, a in le lou chenna thei louva, mun in akaichim ahiloule, tui in achup jeh ham khat a, thi le manna tohna bana, hita genthei tah hinkho iman lai tah u hijeh in, hiche thilsoh ho hi, ipi jeh a soh ham, ahiloule ipi penpen a soh ham, ti ho hi, ajeh tampi um jongle, tuni kho hin, eiho viewers hon, iga het thei ding uvin, hiche thilsohna ajeh ho, a phenomena ho lah a, athupi pen, tuchung deh deh a deh deh in, eiho Nagaland Mon District le Assam border kikah langa thilsoh jan khat pi a, hiche cloud burst um jeh a, munchim toh atengle tui hut khat changa hung let jeh a, thina manna toh mi tamtah umna banin, in le lou tampi jong sukha in, mi tamtah in gentheina atoh hi, iga het thei ding dol u. Ama athilsoh, ahiloule asohna jeh tampi um jongle, eiho ga het thei dingin, hiche tunia hi cloud burst kiti eipao a sei dinga chu meilom pohkeh, ahiloule mei pohkeh a, meilom pohkeh a go hut khat changa hung julha a, muntin jouse achup a, hiche go hut khat changa hung julha jeh a chu munchim, ahilou ahile eihon landslide, ahilou ahile iti sei da lei nang kitol a, in le lou tamtah asuhlha, akailha, ti ho bana lampi ho jeng kisan jong chena theilou a umdoh ta ti ho thu hi tunia chomcha iga seikhom diuvin kadei jin. Injo a kasei bangin, hiche cloud burst kiti hi meilom pohkeh, ahilou ahile, iti sei da, hiche phenomena khat um jeh a chu go photlot changlou a tampi hung julha a, gam le lei achupsetna, mi tamtah in genthei atohna pa hi, tunia iga seikhom diuvin kadei jin ahi. Hiche meibol lhanglen tah hung sohdoh a, hiche burst ahiloule ahung pohkeh tengle, ichan a leiset dinga thilse asohdoh ham, ahiloule iti hung umdoh ji ham ti ho isei masang uvin, hiche meibol hi tua video a imu bang uvin, van langa hitia thim jen jun a um teng jongle hin, vanleng alen kisan til ama mei lhanglen tah kisohna ahi jongle, hiche meibol, cloud pa hi ahung tam a, vanleng in aho pa teng jongle, vanleng jong leiset chunga gari kitol a, lampi nomlou lai, lampi se lai kiho pa banga hi, vanleng jong kithing jeng ji ahin. Hiche chu tua video a iga mu jeh uva, neocha kaga explain ahin. Tun, cloud ho hi iti hung khanglen a, ahiloule ichan geiya hung lendoh ham, ahiloule ipi jeh a hitia hi vanchung langa hi lhanglen tah, buh bang lhanglenpi ho banga hung kisemdoh ji ham ti thu gasei u hite. Hiche video a imu bang uva hi, vanchung langa hi meilom hi mollen tah, ahiloule buh bang lhanglen tah banga hi kikhang jeng ahin. Hiche video hi keima tah in vanlenga kon kakap ahin. Ahile hiche meilom, meilhang, buh bang lhanglen tah banga, mollen tah banga um jeng hi iti dan a hung umdoh thei ham iti ahile, ihet ma bang uvin, nisa in leiset hi ahin sah teng le, leiset ahin sahlum teng le, twikhanglen a kon, ahilouleh vadung, ahilouleh twivei mun jat chom chom ho, ateng le even daitwi ho jeng kisan a jong hi water vapor ti chu twihui iti diu ham, hung kisemdoh a, hiche twihui hi van langa hung kitoltou. Tachu themcha themcha hung lengtou a, hui le twi hung kihal a, ta hung lengtou ho chu law of thermodynamic dungjuiya, asa langa kona adap langa hitai kitol cheh, kitol cheh uva, tengle hung kitoltou ho jong chu tachu hung tam cheh, hung tam cheh uva, hung kisuhto cheh cheh, hung kisuhto cheh cheh uva, tampi hung kisuhto teng uva ahile, eihon meibol, itile meibolpi iti diu ham, cumulonimbus cloud, English te a tiu hiche meibol lhanglen pi tah, mol ahilou ahile iceberg ti ho banga lentah tah banga hung umdoh ji ahitan. Ahile hiche chu hung letdoh a, hung umdoh tam cheh cheh tengle, atwi content pa, atwi jao atam cheh cheh a chu hui le hi ngal, ahivang a la twi jong jao ahi kit jeh chu gih cheh, gih cheh a, hiche chu huilum ham khat toh hung kitat to, ahilou ahile molsang ham khat na ahui jin ache ding banga achedoh theilou tengle, hiche chu hung pohkeh ji a, hiche chu hung pohkeh a go a hung juh lhah tengle, alom changa hita go hung juh lha ji pa chu cloud burst ti chu meibol pohkeh a twi go alom changa hung juh tia kisei ahin. Ahile hiche hi akisim dan ahilou ahile ahoiche chu ipi chu cloud burst kiti ham iti ahile, Indian Meteorological Department in asim dungjuiya cloud burst kiti hi pungkal khat sunga go 100 millimeter ti chu millimeter 100 chunglam ajuh ahile, hichu cloud burst tin akihen, hiche hi mihemte a dinga danger mama a kisei khat ahin. Ajeh chu ipi ham tile go ol ol a hung juh ho hi alonna ding dol ol cha cha kilondoh, kilondoh a, twi let ahilou ahile in chup leu, ahilou ahile mihemte chenna gena sukha leuva umlou ahin. Hiche go alom changa 100 millimeter val pung khat sunga hung juh lhah tengle hin, hatah hung juh hi jeh chun mun jong akai chimin, bonnang, thingphung, thong apheng changa ahin poh. Chuna tilouva chu atwi jong longdoh man louva, mihemte chenna jouse chup jeng thei ahi jeh a chu, hiche cloud burst hi danger mama a kisei ahi ti chu tuni lhai ga seinom u hen lang. Atengle tun cloud burst iti ahile 100 millimeter chunglam pung khat a juh ti chu isei uvin. Ahile eiho thinglhang pa thudoh bangin ga sei go leu hen, 100 millimeter go ajui ti chu iti kisim ham, ahilouleh iti kite ham ti hi iga seikhom kit ding uvin kadei jin ahi. Hiche go juh tena hi sappao a rain gauge akitin, video a imu bang hin cylindrical shape, theibong tobang ahin, apang ahin millimeter mark akijih in, hiche hi mun ong lai, thingphung ahilouleh building umlouna, go ajuh teng hiche theibong tobang sunga hi direct a go alut theina dia kikoi ahin, go ajuh teng hiche sunga hi lutna a reading hin ichan apha am ti hi kive ji ahin. Hichea kona hi nikhat le ahilouleh pung khat na go ijat ju am ti hi kisei ji ahi. Go aha ju lai le nikhat nin nivei tobang akite jin. Hiche akivet jou teng le chun kilheilha ji a, next 24 hours a dinga kikoi kit ji ahi. Special Investigation Area ti chu airport ahilouleh research kibolna ho avang apungseh in jong akite in ahi. Ale hiche theibong tobang gotena hi alet le aneo vin kite le a reading chom chom, ahilou ahile result jat chom chom apot dem tia nagel maithei ahin, hichu hilou ahi. Hiche gojuh tena hi amuh lang le atoh lang kibang chet ahin, amuh alet jeh a go atam lut dungjuiya akikholna atoh lang jong len ahin, hijeh a chu alet aneo vin a reading akikhelsah achom pon, alen a kite henlang, aneo a kite jongle a reading hi thakhat hi thotho ahi. Meipoh keh a go hahju ahju ti toh go kite dan tuchun ihethem tauvin. Ahile hiche cloudburst, meipohkeh a go hahju ahju hin eiho mihemte dinga ichan geiya hahsatna asoh a, ichan geiya mihemte hinkho a hi effect um hitam ti hi chomcha gaseikhom leu hen. Ihet ma bang uvin hitobang cloudburst ahung um ahile tunaicha a Mon district a umin, hichea kona chun apheng changin eiho border, Assam border lang, Sibsagar area tiho jouse aphengin twi in achup jeng tan. Adeh deh in Naginimora area, Mon a kona anoi lang sese, keiho katohkhompi ho jong mi tamtah atongkha in, a in le lou u achup tilouvin, thil aman tengle lampi jeng jong che theilou nangin asoh jeng tan. Hiche lai video a iga mu ho, imu bang uva hi munchim apheng a mun akailhah, in le lou jouse achup, gancha, mihem umna ding, suhna ding umlou hel le uva alhai. Ahile hiche hi cloudburst soh theina ho hi ivet na ahile, eiho man-made tile nature climate dungjui jong thuche um hen lang le, eiho man-made mihem in ibol khel u ahiloule mihem in thing le gam le go ho iman tup lou jeh uva jong hiche ho hi soh ji ahin, ajeh chu gam ho jouse kivat chai gam ta, ateng le twi kikholna ding, twi londohna ding ho jouse a eihon in le lou kisa gam ta. Adeh deh in tua hi Indian Meteorological Department in warning apeh dungjui a Assam sung deh deh hi, hiche twilet hin asuhkhah cheh cheh jeng ding, hahsa cheh cheh jeng ding ti condition in aumin, ajeh chu agam vaipo ahilou ahile, amihem a government hin pan phatah a la lou ahile, hiche sanga hah cheh cheh ding, tu chung dung banga hiche Assam sunga twi soh, ahilou twilet in mi asuhboi hi atam mong mong jeng tan. Eiho in lang, Manipur lang tiho toh te deh hipon, hilanga hi apheng changa agam jong letna, aletna kal in jong, aletna jeh jong ahin, hijeh hin aha suhkhah lheh jengin, iga ngaito ahile, video ho, ateng le thil dang na ivet ho hi, imacha ahipon, hiche sanga khoh khoh, teng le seithei lou lou, alim kiladoh jou lou a hi, mi apet pet ajan ajan a, asuhboi jeng ahi jeh hin, mihem hina igel lai le, lainat pohnat jong aumin, ahivangin la, tun lai hiche video a kona ikiseipeh nom u chu ahile, hiti tobang thilsoh hi, nang le ken jong ito thei, i umna muna jong soh thei ahi jeh hin, kivenna thei ding lampi, kivet masat ding, tekahpi banga chu, tua ka umna, ahilou na umna a hi, hitobanga jan khang noiya twi sohna ahung um khah tah le, hoilang lampi a kajamdohna thei ding um am ti pa hi, ei le ei in recce ti da survey, kibol masat ding, kivetchil masat ding, hiti tobang thil chu hung soh ahile, hilang panga hi, twi dim lou ding, twi dimna lou lang ding ahi ti hi, hetna, hilanga chu jam masat ding, ahilou le jamdohna thei ding, lampi kivet ding. Abanin, lamlhah ahilou ahile kholche ti ho hi, ahina thei chana tulai, hiche warning ahung um sung dung, hiti tobang thilsoh thei ahi ti nung, ti thu ihet pet dunga hi, ahitheina chana, che le vale kholche ti ho bol lou ding, ahina thei chana, a safe na ding mun ho a um ding ti pa hi, mi jousen ngaito cheh ding ti lunggelna a, themcha khat iga het be uva, hichea kona eiho le eiho kivenbitna thei diu ti lunggel a hiche video chomcha hi kahin sem ahin, viewer ho jousen iphatchompi diu kakinem e, kakipah e.